Nyob zoo ib tsoom niam ib tsoom txiv sawv daws saum huab saum cua, ib tsoom phooj ib tsoom ywg sawv daws. Hnub no Maiv Ntxawm Yaj yuav los piav pem ib zaj neej neeg. Zaj no nws tsis yog dab neeg, nws yog neej neeg na, rau qhov tias nyuam qhuav yog tsis ntev no xwb ces nws yog neej neeg xwb os, tsis yog dab neeg. Zaj neej neeg no muaj lub npe hais tias tus hluas nkauj yog neeg txom nyem, tus hluas nraug tsis yuav tus hluas nkauj no na. Zaj neej neeg no tus hluas nkauj muab tuaj rau kuv ua tus tham, nws hais tias nws tham nws tus hluas nraug ntawd los tau ob lub xyoos, tab sis nws tus hluas nraug yog neeg ua hauj lwm, nws yog neeg ua liaj ua teb. Nkawd tham los tau ob lub xyoos, tus hluas nraug tsis pub nws tham leej twg, tham tus hluas nraug ib leeg xwb, tab sis tau ob lub xyoos ntau lawm, tus hluas nkauj kom tus hluas nraug yuav, nkawd sib yuav, tus hluas nraug hais rau tus hluas nkauj hais tias, yog kuv yuav koj tam sim no ces kawg kuv nrog koj ua liaj ua teb xwb, tsis tau mus nyob hoob kas lawm. Tus hluas nraug tsis kam yuav tus hluas nkauj. Es tus hluas nraug hais tias txawm tus hluas nraug mus deb lawm los kom tus hluas nkauj nyob tos, txhob ua siab coob, txhob tham hluas nraug. Tus hluas nraug mus tsis ntev tus hluas nraug yuav los yuav, mus nrhiav tau hauj lwm nyob ruaj chaw, tus hluas nraug mam los yuav tus hluas nkauj mus nrog hluas nraug nyob thiaj li tsis nyuaj. Tab sis tus hluas nraug nyuam qhuav mus tau ob lub hlis xwb, tus hluas nraug cia li mus muaj dua tus tshiab, mus yuav poj niam, tsis yam ntsiag moo tos, yam tsis hais tus hluas nkauj, tsis hais ib lo hais tias kuv yuav poj niam lawm es koj nyob koj mam li yuav tus tshiab, yeej tsis hais li rau tus hluas nkauj li. Ntuj teb ntsiag moo tos lawm, nyob nyob muaj ib hnub tus hluas nraug hu los rau tus hluas nkauj, tus hluas nraug hais tias, hnub no kuv txhaum plaub lawm es koj puas kam pab qhov nyiaj rau kuv kho lawv tus ntxhais, kho tag kuv mam los yuav koj. Tus hluas nkauj yeej kam, tus hluas nkauj hais rau tus hluas nraug hais tias, yog li kuv kam, tab sis koj yuav tsum los nqa nyiaj, kuv thiaj muab rau koj. Tus hluas nraug tsis kam, tus hluas nraug tias kom fev mus xwb, tus hluas nkauj tsis kam. Tus hluas nkauj muab xav xav los ua cas nws yuav dag yus ua luaj li. Nws twb mus yuav lwm tus lawm, es nws tseem dag yus kom yus pab nyiaj rau nws thiab. Tus hluas nkauj xav xav, tus hluas nkauj thiaj quaj quaj. Tau ob hnub tus hluas nkauj thiaj hu rau nws hais tias, kuv tsis pab koj lawm os, vim kuv pab tau koj los koj yeej tsis yuav kuv lawm ces koj hais yeej lawv ces no koj mam li los ntsib kuv, ho yog tias koj hais tsis yeej lawv no ces koj yuav koj tus tim koj los tau, rau qhov kuv tsis yog neeg muaj muaj. Tus hluas nkauj hais rau tus hluas nraug tias, kuv tsuas yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb txom txom nyem xwb es kuv twb hais rau koj hais tias txawm txom nyem los yuav wb mam ob leeg sib pab khwv, yeej yuav muaj ib hnub zoo, muaj ib hnub yuav muaj li luag. Koj twb tsis kam, koj twb xyeej tias kuv txom nyem no ces yog koj tus ntawm ko nws muaj dua kuv lawm ces koj yuav tus ko mog. Txawm kuv mob siab los tsuas dua ib ob lub hlis xwb kuv yuav zoo lawm. Tus hluas nkauj thiaj teb li no rau tus hluas nraug. Ces txij li hnub ntawd ces tsis hnov tus hluas nraug xov li na. Los mus tau ob lub hlis rau tom qab, tus hluas nraug mam rov qab hu rau tus hluas nkauj dua. Tus hluas nraug hais tias, yog kuv tsis yuav tus tim no es kuv khiav los ne, koj puas kam nrog kuv khiav? Tus hluas nkauj thiaj teb rau tus hluas nraug hais tias, es yog wb khiav es wb yog khiav mus nyob qhov twg mas? Koj twb ua hauj lwm ne. Tus hluas nraug hais tias, yog kuv los kuv txiav txim siab los yuav koj los nrog koj nyob lawm ces kuv tsis ua kuv txoj hauj lwm, kuv yuav tawm kuv txoj hauj lwm es mus nyob qhov deb li deb tau kom muaj koj thiab kuv wb nyob xwb. Tab sis tus hluas nkauj muab xav xav, tus hluas nkauj xav hais tias thaum lub hauv paus luag twb xyeej yus txom txom nyem es yus nrog luag khiav es puas muaj nqis dab tsi. Ces tus hluas nkauj thiaj rov teb rau tus hluas nraug hais tias, kuv tsis nrog koj khiav mog. Yog koj yuav khiav ne ces coj koj tus poj niam tim ko, koj tus poj niam neb khiav xwb es kuv tsis nrog koj khiav. Txawm kuv nrog koj khiav mus los tsis muaj nqis dab tsi rau koj es kuv tsis nrog koj mus es koj txhob tu siab os. tus hluas nraug tias, Yog koj hlub kuv tiag koj yuav tsum nrog kuv mus na, koj tsis hlub kuv lawm puas yog? Tus hluas nkauj thiaj tau teb rau tus hluas nraug tias, Kuv yeej hlub koj ib leeg los mas, tiam sis koj twb hais tias kuv yog neeg txom txom nyem, koj yuav tau kuv ces koj yuav tsis tau ua hauj lwm, koj yuav tau nrog kuv ua liaj ua teb no. Hnub no koj twb mus yuav tus muaj muaj raws li koj lub siab xav lawm es kav tsij nrog tus muaj muaj ua neej xwb thiaj li sov siab, ua neej nrog nyiaj thiaj li kaj siab. Kuv yog ib tug ntxhais txom txom nyem ua liaj ua teb xwb, tsam koj los nrog kuv tiv tsis tau kev txom nyem thiab ua liaj ua teb niaj hnub mus liaj mus teb tshav kub kub mog. Tus hluas nraug xav xav, tus hluas nraug thiaj tias, hais rau tus hluas nkauj, Koj yog tus kuv hlub tshaj plaws, lub neej tiam no kuv tsis tau koj xyov kuv yuav muab koj nco mus txog thaum twg. Tus hluas nkauj thiaj ua tib zoo hais rau tus hluas nraug hais tias, Yog, kuv yeej yog tus koj hlub tshaj plaws los mas, tiam sis yog tus neeg koj yuav tsis tau xwb os. Es koj txhob nco kuv, koj txhob xav txog kuv, yog koj hlub koj tus niam tsev tiag koj yuav tsum ua lub siab zoo rau nws. Es kom kuv ho khuv xim koj hais tias yog koj yuav kuv, koj kam yuav kuv es tus koj hlub hlub niaj hnub no es ntshe twb yog kuv lawm, thiaj li tsis ua rau koj tus niam tsev mob siab mog. Tus hluas nkauj teb rau tus hluas nraug li ntawd los tus hluas nraug hais tias, Koj yeej yog tus kuv hlub tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej, kuv hlub thiab nco koj tshaj. Niaj hnub no xav ntsoov txog koj xwb os, tus me neeg zoo. Tus hluas nkauj xav zoj cas nws hais tau lus ua rau yus mob siab luaj. Tus hluas nkauj thiaj rov teb rau tus hluas nraug hais tias, Yog, kuv yeej yog tus neeg koj hlub tshaj os, tus neeg koj hlub tshaj plaws, tiam sis koj yuav tsis tau mus koom koj ib yim neej thiab koom tsis tau koj lub cuab xeem Hmoob me nraug Hmoob. Es kuv ces tsuas yog tus koj hlub tshaj plaws, koj hlub tso tseg xwb koj tsis yuav mog. Tus hluas nkauj niaj hnub no tus hluas nkauj yeej tseem mob siab rau tus hluas nraug, tiam sis tus hluas nraug niam mus muaj dua neej muaj dua poj niam, tshoob los luag muab noj tag, tus hluas nkauj ua tsis tau li cas, tus hluas nkauj thiaj li txiav txim siab hlo muab nws tus lej xov tooj tshev txij li hnub ntawd lawm, tus hluas nkauj thiaj li tsis hu nrog nws tham, thiab pauv kiag lej xov tooj tshiab lawm ces tus hluas nraug hu tsis tau rau tus hluas nkauj los txog rau tam sim no. Tus hluas nkauj chim siab tshaj plaws, tus hluas nkauj thiaj muab zaj neej neeg no tuaj rau kuv pab tham rau saum huab saum cua rau sawv daws tau hnov thiab tau mloog hais tias yus yog ib tug ntxhais txom nyem es luag tej tub ua hauj lwm los yog tub kawm saib yus tsis muaj nqis, saib yus zoo li lawv daim ntaub so tes es mob mob siab. Tus hluas nkauj hais li, tus hluas nkauj hais ntau tsav ntau yam os. Tus hluas nkauj quaj quaj hais tias cas tiam no yus yug los tsis yog ib tug ntxhais kawm los yog ntxhais ua hauj lwm es yuav mus nyob hoob kas ne, tej hluas nraug thiaj li hais lus saib taus yus. Cas yus yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb xwb es tej hluas nraug yuav lam tau lam hais lus tsis saib yus li. Tus hluas nkauj quaj quaj, tus hluas nkauj tias yog vim li cas cov txiv neej los yog hais tias cov tub ua hauj lwm ho xav tau cov hluas nkauj, los yog hais tias nws ho xav tau hais tias kom nws tus niam tsev yog ib tug neeg nplua nuj es nws yuav mus no a xais luag thiab nws yuav tsis xav hais tias nws yuav khwv li, es nws ho xav li ntawd. Txawm tus txom txom nyem los luag yeej muaj lub siab lub ntsws hlub yus tiag tiag es luag yeej hlub yus lub siab dawb paug es cas yus ho dag luag. Tus hluas nkauj hais li. Tus hluas nkauj quaj quaj, tus hluas nkauj tias lub neej tiam no cas kuv yuav raug nws dag loj luaj. Thaum nyuam qhuav sib paub nws twb hais tias nws hlub kuv xwb, nws yeej tsis dag kuv li. Ua cas ua mus ua tom qab no nws ho dag hais tias nws tsis tau yuav, tos nws mus ua hauj lwm kom nyob ruaj chaw es nws mam li los yuav kuv, cas tsis ntev xwb nws ho mus yuav dua lwm tus. Tus hluas nkauj chim tshaj plaws qhov chim lawm. Tus hluas nkauj tias yeej xav mus noj yeeb noj tshuaj kom tuag, tab sis nim xav hais tias yog yus tuag lawm yus twb tsis tau ntsib tsis tau pom tsis tau hnov nws lub moo li lawm. Es tus hluas nkauj thiaj li tswj siab tus tus tsis mus noj yeeb noj tshuaj tuag. Tus hluas nkauj thiaj li los txog niaj hnub no, tus hluas nkauj thiaj li muab nws zaj neej neeg tuaj rau kuv tham. Nws thiaj hais tias yog peb yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb, tsis yog tus ntxhais kawm, thiab tsis yog ib tug ntxhais ua hauj lwm ces kom tseg ncua cov me tub ua hauj lwm kom peb tsis txhob tham tsis txhob nyiam lawm, vim lawv lub hom phiaj lawv xav tau tus neeg muaj tus neeg nplua nuj xwb es kom tsis txhob tham. Nws tus hluas nraug tsis yog ib tug neeg muaj muaj thiab, tus hluas nraug yeej yog neeg txom nyem tha mab da xwb, tiam sis nws tau hauj lwm lawm ces nws lub siab xav hais tias nws lub neej tom ntej yuav zoo thiab yuav muaj xwb es tus hluas nraug thiaj li tsis kam yuav tus hluas nkauj. Tus hluas nraug tseem niaj hnub hu xov tooj rau nws los nws niam xav hais tias kav liam, yog kuv yog tus yuav nws es niaj hnub no nws hu rau lwm tus ces ntshe twb yog kuv yog tus mob mob siab lawm. Nim no nws txawm hu los nug yus moo tej zaum tej hnub nws lub neej ntxhov siab los yog nyuaj siab yuav muaj sib cav sib ceg es nws thiaj li hu los nrog tus hluas nkauj tham tham. Lub neej tiam no tus hluas nkauj hais tias tus hluas nkauj yuav tseg ncua xeem Hmoob ntawd, tus hluas nkauj yuav tsis tham thiab tseg ncua cov tub ua hauj lwm, tus hluas nkauj yuav tsis ntsib tsis hlub ntxiv lawm rau qhov lub siab phem dhau lawm. Xav tau tus muaj muaj xwb, tus hluas nkauj tsis yog neeg muaj, yog ib tug ntxhais txom txom nyem ua liaj ua teb xwb ces tus hluas nkauj yuav zam kev rau cov hluas nraug uas ua hauj lwm, tus hluas nkauj yuav tsis tham ntxiv lawm rau qhov tias luag hais yus txom nyem no mob siab tshaj plaws. Txom nyem no tus hluas nkauj thiaj hais tias txom nyem no twb tsis tau yog kuv lub neej es yog kuv niam kuv txiv lub xwb, txom nyem los kuj yog kuv niam kuv txiv txom xwb es cas nws ho hais li. Yus mus yuav tau nws lawm yus yeej muaj lub siab nrog nws khwv, yeej yuav muaj xwm teb xwm chaw xwb, tab sis nws tib tias yus txom txom nyem, yog nws yuav yus nws yuav tau ua liaj ua teb txom nyem ib yam yus thiab no es nws thiaj mus yuav tus tshiab. Chim siab tshaj plaws, tus hluas nkauj quaj quaj, tus hluas nkauj tias chim siab tshaj plaws os niam laus. Lub neej tiam no yus hlub nws tshaj plaws, nws tsis pub yus tham ib tug hluas nraug li. Yus tham nws ib leeg xwb los cas nws tseem ua tau lub siab phem. Nws mus yuav poj niam es yog nws ho qhia hais tias nws yuav poj niam lawm no yus twb tsis mob siab npaum cas. Tab sis nws mus yuav kiag lawm ces nws muab kuv kaw kiag xov tooj txij hnub nws yuav ntawd nws yeej tsis hu kuv ib xov tooj li lawm. Los tau ntev ntev tom qab no kuv twb hnov qab zuj zus lawm nws mam li rov hu los hais tias nws nco kuv tshaj plaws. Nws niam ua tsis tau li cas, nws yog nws tus poj niam thiab niam tais nkawd muab nws tus lej xov tooj pov tseg lawm nws thiaj hu tsis tau kuv. Nws tseem los dag kuv li ntawd tom qab no ntxiv thiab kuv thiaj hais rau nws hais tias txiv neej lub siab ces yeej dag ib yam nkaus xwb os. Yeej tsis muaj ib tug twg yuav zoo npaum li, yuav zoo tag tag li lub siab xav lub siab nyiam. No koj tseem dag kuv los dag thiab tsis dag los koj twb dag kuv los tau npaum no xyoo koj twb tsis yuav lawm es koj twb mus yuav lwm tus lawm ces hnub no kuv tsis ntseeg koj ntxiv lawm os. Kuv yeej yog tus neeg koj hlub tshaj plaws tab sis koj twb tsis yuav, yuav tsis tau mus nrog koj nyob ua ib cuab ib yig, yuav tsis tau mus koom koj txooj xeem Hmoob hais tias kuv yog koj tus poj niam no ces kuv tu siab nrho rau koj los nraug Hmoob tus neeg siab dub. Tus hluas nkauj thiaj hais li rau tus hluas nraug. Tus hluas nraug thov thov txim los nws xav hais tias zam tsis tau txim rau lawm rau qhov nws twb dag yus, nws twb tsis yuav yus lawm, es zam tsis tau txim rau tus hluas nraug lawm. Tus hluas nkauj thiaj xav li ntawd. Tus hluas nkauj chim chim, tus hluas nkauj tham rau kuv kom kuv tham nws zaj neej neeg no, nws quaj quaj tag zog. Nws niam xav hais tias ua cas yus ua ib zaug neeg xwb yus hlub luag, luag ho tsis hlub yus, luag ho dag yus, tau txoj kev mob siab. Yog zoo li lwm tus es lub siab tsis tus ces ntshe twb mus noj tshuaj los yog dai tuag lawm, es ntshe nws twb ho tau los ua ib lub ntees zoo rau tus hluas nkauj lawm thiab. Tab sis tus hluas nkauj muab xav dav dav hais tias Nws yog ib tug neeg ua hauj lwm, nws tib yus txom nyem los kav liam. Lub neej tus txiv ua hauj lwm, tus niam mus liaj mus teb xwb ces nws yeej tsis vam meej rau yus. Yus mus liaj mus teb ob peb xyoos ces yus laus dua nws lawm, ntshe nws yuav mus yuav tus tshiab, mus tham tus tshiab ua rau yus haj yam mob siab thiab. Tus poj niam tus hluas nkauj thiaj li ua ib siab tsis noj tshuaj, tsis dai tuag, tus hluas nkauj thiaj li txiav txim siab los nyob. Txog niaj hnub no tus hluas nkauj yeej tsis tham hluas nraug li. Tus hluas nkauj hais tias txiv neej ces dag ib yam nkaus xwb, tsis tham leej twg lawm. Tus hluas nkauj thiaj li hais li ntawd. Zaj neej neeg no tus hluas nkauj muab tuaj, tus hluas nkauj tseem ua hluas nkauj nyob na. Yog tus hluas nraug ho tau hnov lawm no los ho pab nrhiav ib tug hluas nraug rau tus hluas nkauj thiab. Tus hluas nkauj hais tias siab dub dhau lawm ces cov hluas nraug ua hauj lwm ces tus hluas nkauj yuav tsis tham ntxiv lawm no. Tab sis yog tus hluas nraug hnov no, hluas nraug ho pab hlub, ho pab nug moo rau tus hluas nkauj thiab, kom nws ho kaj siab me ntsis, qab siab mus ua noj ua haus. Txawm nws txom txom nyem los nws yeej muaj lub siab lub ntsws yuav hlub koj tiag, tab sis koj dag nws lawm. Es yog koj tau hnov zaj neej neeg no, ces koj ho pab hlub nws thiab ho hu los noog moo thiab mas. Zaj neej neeg no ces cia kuv muab xaus txij li no, es lwm niaj lwm zaus kuv mam rov tuaj ntsib nej dua mog.